Skang tei le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoi bai jora kaham mthe ri mi. Tini nrao bai khe Isor ni kautma salaima hing ye ang khaphang wo choung toimo le Christian ni khathoimung ba tma phi, sbo phi Christian gboi le. Hingma kautma rao no tui se tini nrao bai khe Isor ni kautma ang salai nai. Sbo phi Christian gboi, ai Christian ni khathoimung le tma phi hingmo se. Skang tei le khathoinai rao no phuh nchi Christian hing ye ring yag hing sing khe, chung Bible wo chung mai ou. Samung bsong sungchi samani tangkhol phehduh wo chung mai ou, chung pore lai na. Barnaba Sol no aro mai ye khe, bung no Antioko wo tuibi ha. Borsi khrung airi ye brao khathoinai mthoh bai pal thumlai ye gbangma brouh rao no phrung ha. Arphuh wo Antioko wo tongnai sichu rao no se Christian hing ye nungching yag ou. Ro chung srai khe mai ou, Barnaba song, Sadhu Paul song rao Antioko wo tong phuh wo se, phuh se khathoinai rao no Christian hing ye mmung phai ou. Christian hing ye nungching yag ou. Are ong mi Christian hingmo le Jesus Christ se Christianity baihkhouh ou. Christianity means Christ self, bodei khe saikora bai khe saphi ou. Mane Christian le sbo? Jisu se, Jisu bsaoh se. Mami khathoinai ni bkhrouh se Jisu. Are ong mi Christian le Jisu se ha. Akhe taoh le Bible ni yo Christian gboi le sbo? Tini abo ma kautma no se tini nrao bai khe ang sa ye khnalai nai. Christian gboi le sbo hing khe, je brouh sasaoh ni murji bai khe ye Kchusoyang Isor no yachaoh ye lanaiha se. Sasaoh ni pap tongmo rao no sasaoh si khlai ye, sasaoh ni murji bai khe, sasaoh ni icha bai khe ye, Jisu ni loge se ruhphrehnaiha, bini loge se ang le hingnaiha hing ye yachaoh ye lanai rao se Christian gboi. Brao se Christian. Brao se Christian gboi le. Are ong mi Christian le sbo hing khe, sasaoh ni murji bai khe ye hingnaiha. Bible ni kauthai ni se ang le hingnaiha. Jisu Khristo ni yaphai kho se ang le ruhnaiha. Are hing ye kosinai rao se, brao se Christian gboi. Bodei khe kosi ye Jisu Khristo no khathoinai rao se Christian gboi. Tini ro ang rao khe doctrine kau no sa ni thanng ya. Himba Christian gboi le sbo? Tini abo se chung sinai na. Are ong mi, je brouh Jisu Khristo no gboi no khe khathoinai rao le, je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai rao le, brao se Christian. Tini ro sanai klái ou, chini Christian rao ni bsing pho gbangma tong ou, girja pho hahnai rao pho no tong ou, Christian hing ya dai khe girja hah ya khe rao pho no tongpai ou. Khathoinai bsing yo. Adai khe hah ou, adai khe hah ya, bo se register. Pore nouh ni register wo, mondoli wo register, mmung kaya tongnai rao pho tongpai ou. Are ong mi chung are khe chung uaingsouh nai na. Christian gboi bai gboi yama, tini nrao bai khe ang salai chung se. Christian ni khathoimung bai Christian ni gboi bai gboi yama. Nai di, je brouh Jisu Khristo no yachaoh lanai le, bini thing yo le testimony je khe pho ma tongnai se. Bung khaslaimo ni testimony ma tongnai se, je brouh Christian gboi le. Tai si ya pho no ang bodei bodei samung se tang tong ou, taoh le himba ang bodei khe se ong ha. Hingmo ma ni testimony le je khe pho ma tong khaoh nai bung Christian gboi mi sing khe, Jisu no bung yachaoh la mi sing khe, bini murji bai khe ye Jisu no yachaoh la mi sing khe, bini thing yo le je khe pho ma tongnai se. Testimony ma tongnai se. Testimony kroi ha sing khe bung Christian gboi se ong ya khou. Tuikhouhmo se mai ya khou. Jorom thanngmo se mai ya khou. Hing ye chung uaingsouhmai ou. Are ong mi mondoli yo mmung kamo bai ya. Khathoinai mthoh wo register wo mmung kamo bai ya Christian le. Tini nai di, aini mpha deacon, aini mpha secretary, abo bai ang Christian ongmai ya. Aini mpha deacon bai ang bsa Christian ongmai ya. Himba Christian le sasaoh ni murji bai khe ye, ang le papi sei, are hing ye sikhlai ye, Jisu ni khlomo se ruhphreh ya sing khe ang le papi sei. Ang le tuikhouhmo mai ya, ang le jonom thanngmo mai ya. Aini pap bai khe ang norok klái ye tongnai sei hing ye sikhlai ye se Jisu no ruhphreh nai rao se, abo se Christian gboi le. Aro no sa ou, Universal church, Jisu ni church, aro se mmung ka nai nang ou se. Mondoli le mmung ka ni kláima se. Mondoli le kláima khe mmung kamai ou. Tini chung nuh gbangma khathoinai rao ni sing yo Christian le hingphi ou, register roll call wo present waiha pho kroi, girja hahmo kroi. Abo ba Christian gboi dong no. Ba bekhe ma Christian abo. Chini choungthai se. Ang Universal Church bo mmung ka nai nang. Broi hahmo bai pho baptisma la ye Christian ong thanng ou. Chla hahmo bai baptisma la ye Christian ong thanng ou. Ani abo le Christian gboi ya. Christian gboi le Jisu Khristo ni khathoinai mthoh mmung ka nai nang. Universal Church aro mmung ka nai nang. Je brouh gboima khe khathoinai, je brouh gboima khe yachaoh lanai bung se ka nai. Tai sa dei, aini mpha Christian mo ang Christian ongmai ya. Aini amung song, aini mchoi mchu song Christian mo ang Christian ongmai ya. Ang Christian gboi ongmai ya. Aini chung are khe uaingsouh nai na. Christian gboi ongnai le tini ni khaphang sláimo ma nangnai se. Testimony ma tongnai se. Tai si ya pho ang bodei bodei khe tongmo akol haimo, ang tongsa ye phaimo, tola ang bera ha. Nung ma tong kho nai se. Abo kroi ya si khe bung Christian gboi se ong ya kho. Khaphang kha sláimo se kroi kho bini thing yo. Are ni chung Christian rao le, chini thing je khe pho ma tongnai se. Khaphang kha sláimo ma tongnai se. Are ni tini bodei khe sanai mthai klái ou. Christian ni khathoimung bai tre tre bini khathoimung ma le juda ongmo tong, chung taoh abo rao no uaingsouh nai le na. Tre tre religion ni khathoimung le bodei khe se sa ou. Besiba ang simo jora wo brao le naisuhmo point le tma hing sing khe, samung kaham tangmo di se brao ni tuikhouhmo mehma ba, brao jonom thanngmo mehma no sa ou brao le. Nung samung kaham tangmo bang khe se nung sorgo ma thanng nai. Tre religion ni phrungma le bodei se. Himba chini Christian ni phrungma le abo dei ya, ekdom totally juda se. Khaphang kha slái ye khathoimo ma no se tini Christian khathoinai rao le phrung ou. Nini kha sláima no se phrung ou. Ma mi sing khe, nini jesuh samung kaham tangmo rao le tui yo lusing di se. Tui yo lusing di se, brouh le papi se. Brouh le papi se. Chini samung kaham rao le mungha pho chuh ya. Bible wo chung bodei khe phrung ou, chung Bible kau tang keha pore lai na. Samung kaham tangmo bai le mungha chuh yamo. Ro ha wo brouh rao le Isor ni koi le keha pho tongmung thik khe samung kaham tang tongmai nai kroi. Chung Bible nai lai na. Phrungnaiha bsung sungsnima ni tang kholma wo chung bodei khe nai lai na. Pore na. Kaham tangnai akhe waiha pho pap khe ya khe tongmung thik tongnai brouh le purthimbi yo keha se kroi khaoh. Keha se kroi khaoh, pap khe ye tongmung thik khe tongnai, samung kaham tang tongnai keha se kroi khaoh, kroi khaoh, keha pho kroi. Tini yo tre bini khathoinai rao le sa ou. Tre bini dormo rao le bodei khe no phrung ou. Samung kaham tangmo bang khe se. Pari bai irta lai ye, samung kaham tangmo bangnai, samung hamya tangmo bang ya nai. Abo khe se nung sorgo mai nai. Bodei khe se phrung ou. Samung kaham tangmo khaoh bai hli khlai khe se, samung hamya tangmo sa hli ya nai. Abo khe se bung sorgo mai nai. Samung kaham tangmo no se brao ni naisuhmo mthai khe ou. Bo se chini Christian ni khathoimung le khaphang kha slái ye, Jisu Khristo no yachaoh lamo ma se. Aini murdi le tongsi ya ang le, Jisu ni murdi se tongnaiha. Bible ni kauthai di se ang le hingnaiha, hing ye khaphang kha gboi bai khe yachaoh lamo. Abo se Christian gboi le. Nai di, brouh le achai khe papi se. Bang mi, chini mpha ni mpha Adam bai Hoba, brouh ni poila sristi, brao se pap khe thanng mi. Bini achaimo bungso gusti chung ongmo ni panda wo, poila ni brouh se papi ong bai bini achai khlaimo chung, bo panda chung le papi se. Genetic transfer of sin nature, bodei khe sai kau bai khe hing ou. Bini achai kha bungso gusti chung ongmo panda chung le papi se. Amung papi mo dei ang pho papi se. Mthui se chung le papi se. Abo pap bai le Kchusoyang Isor ni buskang wo sorgo raijo groinamo hamaima lama kroi. Bodei khe se chini Bible ni phrungmungma le phrung ou. Yar mi Dayud le bodei khe sa ou, chung pore na, ang le papi se hing sa ou. Amo ano pap nang khe se bau, ang pap nang khe se achai ou. Bodei khe sa ou. Mma houh sing chi chung le papi se. Chung pore lai gana, Kuare Rchamung bsung 21 mani tang bama. 51 verse 5. Bo bodei khe sa ou. Nai di, pap nang khe se ang achai ou, akhe pap nang khe se amo ang no houh tui ou. Pap nang khe se ang achai ou hing ou. Pap nang khe se amo ang no houh tui ou. Abo amo ang no banaiha bung pho papi se. Pap nang khe se ang no bakhlai ou. Pap nang khe se ang achai ou. Bodei khe se Dayud bini Kuare Rchamung boi yo bung sa ou. Papi rao se, brouh le, chini Adam bai Hoba, chini mchu ni mchu, mpha ni mpha, bo se papi khe ba. Bini achaimo, achai khlaimo gusti, bungso ba, chung joto se papi se. Chung bo no, are khe ada bai le question khe naima rao tong ou. Adam bai Hoba se pap khe phi ou, nini chung le pap khe, pap bai thanng phi. Bo pap khemo di chung bando sa thuh mi. Bodei question khe nai rao pho tongphi ou. Nai di, simple example ang no ri nai. Thaichu, abo thaichu khuima ni bukloi la ye kai khe, abo thaichu le brekhe, thaichu ktuima khe de bahcha no, nang le abo khuima khe de bahcha no. Mami, abo thaichu khuima ni bukloi la ye kaimo abo thaichu le khuima khe no achai nai. Thaichu ktuima ni la ye kai khe thaichu ktui khe no achai nai. Same abo dei khe chini bukloi se Adam bai Hoba, yarung se papi rao khe ba, chung bini achai khe bungso gusti rao ba pap de tong no. Mane genetic transfer of sin nature, chini mthui yo se, mane papi se. Abo mangthaoh ya, acha, Adam bai Hoba ni pap no chung khuiphi pho, chung sasaoh saoh pho chung pap no juga la ou. Pap no chung juga la ou. Nai di, pap ni kautma no sa ni thanng khe, brouh búthaihnaiha pho papi, akhe khaphang hamya choungmo bai khe ye, gingsamo bai khe ye, abo brouh no gingsa ye khaphang kha hamya bai choung ye naihoihmo bai pho, abo pho papi se. Khaphang choungmo hamya khe abo papi se. Brouh búthaih bai ba se. Bible le bodei khe se phrung ou. Tini abo khe tangkhoh ha, bo se nung pho khaphang bai choung khe, nini khaphang choungmo hamya ba bai se nung papi ong ha. Bible le bodei khe se phrung ou. Boitali kautma no sa ni thanng khe, thanng ye nung rape khe ye tangsa ya pho, nini khaphang bai kau Bible hamkha le. Bo bai tini hoha ma tonglai khe, nini khaphang bodei khaphang mung kroi bai khe nung choung sing khe, nung papi se. Nung choung ching nai msa nung no. Bodei khe se Bible le phrung ou. Yar mi, chung sasaoh pho juga la bo pap chini tong ou, akhe genetic chini tong ou. Abo papi bai le chung sorgo bini no hamaima lama. Chung samung kaham tangmai taing khlai mi abo pap rao no. Pap le pap se, to steh hing ye kroi. Pap ni bthaima le thoinaima se. Bible chung no phrung ou, pap ni bthaima le thoinaima se. Yar mi chini Christian ni khathoimung bai being dormo ni khathoimung juda se. Samung kaham tang ye, samung kaham tangmo bangmo bai khe ye, tuikhouhmo maima lama kroi. Abo pap, nung pap khemo, akhe genetic wo chung maimo pap, abo no husmai yag ya. Bo se Christian ni khathoimung le. Abo no Jisu Khristo Kalbari kros wo thoi yo chini joto ni pap no tuikhouhnai rao panda. Abo no chung kha bai khe chung khathoi ye la nai. Yachaoh ye la nai. Chini pap tongmo no sikhlai ye, Probu thing kose ye phai nai. Chini kha gboima bai khe. Nai di, Kchusoyang Isor le chini bkha no se nai ou, chini samung kaham no nai ya. Chini bkha no se nai ou. Abo no, nai di, Dayud no Israel ni raja song lanai phuh wo, brekhe Dayud no saikhouh la yag hing sing khe, nai di, Samuel no Kchusoyang Isor khe thoi ou. Ang le Saul raja no hamyag si ya. Ang le tre keha raja song ye lanaiha. Jesse ni bsala no se ang le raja song ye lanaiha. Are mi nung thanng ye, bung no thao bai khe ong di. Are Samuel no Kchusoyang Isor bai khe kau ri ou. Nai di, abo dei kheno Samuel Jesse ni nouh wo phai ha. Bini bsa ni sahka wo thao lukhlai ye raja songman panda wo, raja khe man panda wo, ong ya man panda wo. Tini aro chung kma nuh, Samuel Jesse no souhphai khe, tini Jesse ni bsa rao khebu takhusni kau, takhusni thaoh ya, takhuchaih se kakhouh ou. Arphuh wo Samuel souhphai ye, bung chounggramo khe bodei khe, Samuel souhphai ye, bung Jesse ni bsala Eliab hingma no bung chubroi to bai khe phainang sinang khe nuh mi, bo se Kchusoyang Isor choungmo ong na, are hing ye bung choung ou. Bo se Kchusoyang Isor bai sa ou, bo yakhou. Abo dei khe bini takhusni, Jesse ni bsa rao takhusni no bung naipai ha. Bo se Isor bung no, abo brao no keha no pho saikhouh ye la ya. Chubroi to bai phainang sinang le brao no. Samuel uchih Jesse no sungphi ha, Nini tre bsa de tong kho? Are hing ye sung. Abo khe Jesse sa ha, Aini tre keha bsala ktoi thaoh tong khou, bung le bera se mruh tong khou. Bung le chrai baja skou. Arphuh wo bung no reihih la ye, bera mruh ni reihih la di se, tini Kchusoyang Isor bung no thao phuhnaima panda kau ri ou Samuel no. Ro chung kma no, chung Bible pore na, 1 Samuel bsong 16 ni tang 7ma wo bodei khe sa ou. 16 verse 7 wo bodei khe sa ou. Himba Kchusoyang Samuel no sa ha, Nung bini saohdu bai chumo no ta nai di. Tma hing khe ang le abo no le bera ye khui ha. Tma ong mi, Kchusoyang le brouh nai dei le nai ya. Brouh le sahka polha bsaoh no se nai ou, himba Kchusoyang le bkha no se nai ou. Brouh rao nai bodei le ang le nai ya, are ye Kchusoyang Samuel no sa ou. Brouh le saohdu chumo rumo, chla hammo, broi hammo, abo no se nai ou hing sa ou. Kchusoyang Isor le bkha no se nai ou hing ou. Kchusoyang Isor le chini bkha no se nai ou. Chini bkha brekhe di tong, bkha no se nai ou. Chini khaphang bai khe se chung Kchusoyang Isor no gboima bai khe yachaoh la nai. Abo se Christian gboi le. Abo se Christian gboi. Are mi chung siyama le Christian le sbo hing khe khaphang kha slái ye, sasaoh ni tangkromo, sasaoh ni pap rao no sikhlai ye, Probhu, aini pap joto rao nini thing yo bera ye ang riphai ha. Ang le papi se, are ye kha pherao phainai rao se Christian gboi le. Brao se taibo sa dei Universal Church, Jisu ni khathoinai mthoh wo mmung kaha. Abo dei khe khathoinai rao se mmung ka ou. Are mi mondol bai mondol bai chung buk bai kukruh dao di se. Christian rao pap no pah le tuikhouhmo mai ya, pah le jonom thangmo mai pai ya. Are mi chung uaingsouh thai, Christian gboi chung ong ni nang ou. Gboima bai khe chung khaphang kha rimo bai khe chung khathoi ni nang ou. Are sing khe chung Jisu bai khe saikhouhmo wo chung kláising ya ong nai se. Are mi chung tre siphi na, je brouh khagboi bai khe khathoi ye thanngnai rao no bo panda wo le, Kchusoyang Isor bo panda wo zai khe mthaima tini no bo khe sa nai. Ang le papi se hing ye kose ye phainai rao no panda wo Kchusoyang Isor keha bung no nangkhruhnaiha, loge loge wo se yaphaih ye ri ou. Abo le sbo hing khe Phola Kthar se. Phola Kthar se abo le. Tini wo se ang Kchusoyang Isor no gboima khe khathoi ye yachaoh la ha sing khe, tini wo se abo ye ang khathoimo ni somoi yo se Phola Kthar bini thing nouh thaoh la phai ou. Mo Phola Kthar bai khe mor siyag phai ou. Bible chung pore na. Ephesi bsung 1ma ni tang 13 wo bodei khe sa ou. Bung no gbamo bai se nrao gboima ni kauthai no, tuikhouhmo ni kautma kaham no khnanai rao, akhe bung no khathoinai rao pho, bung ri ni yachaohmo Phola Kthar bai se mor siyag ye, mor siyag ye. Tini chung Jisu Khristo no, kautma kaham no khna ye khathoi ye tuikhouhmo maimo, maimo di yo se. Abo ni loge loge se Phola Kthar bai morso mi ou, tur khe morso mi se, signature, ekdom approval ri mi se. Abo se Phola Kthar morso ma te pore phi na, Ephesi bsung song 4 ni tangkhol 3 yo, chapter 4 verse 3 yo chung nai na. Akhe Isor ni Phola Kthar no khatgu ta nang ri di. Aboro se nrao no tuikhouh yagmo sal ni baoh ye nrao ni sahka wo morso yagmo ong ha. Phola Kthar no khatgu ta nang ri di. Tuikhouh yagmo ni sal ni baoh ye nrao ni sahka wo morso yagmo ha. Chung no morso yagmo se Phola Kthar bai khe, bo no khatgu ta nang ri di. Chini thing yo Phola Kthar tong pho, chung khatgu nang ri mi ou bung no. Bung le phaing sing khe tang ya se. Chung saoh yaphaih ri khe se bung le chini sahka wo tong ye samung tang nai. Phaing sing khe tang ya, himba chung bung no yaphaih ri ya sing khe, chini tongmung ni, chini chámung ni chung hing sing ya sing khe, bo le khatgu nang ye tongnai se. Abo no khatgu ta nang ri di, bung no morso yagmo se chung no. Thoi ha ni chung bai pal tongphlai nai ha se. Chung Apa, Apa hing ye chung khatgu khe ringmaimo. Tma ni baoh ye, abo Phola Kthar hing ye se chung ringmai ou. Kchusoyang Isor no chung Apa hing ye ringmaimo. Abo chung Phola Kthar ni phaing ye se chung ringmai ou. Bible chung no bodei khe se phrung ou. Roman bsung song 8 ni tang 16 ma wo bodei khe sa ou. Abo Phola se chini phola wo tong ye, chung le Isor ni bsa rao hing ye bahcha ye sa tong ou. Chung le Isor ni bsa rao hing ye bahcha ye sa tong ou. Abo Phola se chini phola wo tongphai ye, chung le Isor ni bsa rao. Tola pore, pore khlai khe chung mai ou, Apa, Apa hing ye pho, abo Phola ni deing yo se. Are se phrung ye ri ou. Yar no Phola Kthar ni kau no sa ni thanng khe, Phola le chung brekhe mai nai, Phola Kthar le chung brekhe mai nai hing khe, nini khaphang khaslaimo phuh loge loge se nung Phola Kthar baptisma mai ou. Nini khaphang khaslai ye, ang le papi se Probhu, hing nung khaphang kha kose ye, taoh le ang nini icha wo se ang le hing nai ha, hing ye nini khaphang bai khaslai ye phai khe, aini icha wo tongsi ya Probhu, aini icha wo se tongnai ha, nini kauthai di se ang le hing nai ha, are hing ye khaphang khaslai phuh ni somoi ni loge loge se abo Phola Kthar le nini thing no thaoh lai mor tur souhphai ou. Baihkhouh bo thanng ya Phola Kthar le, khaih bo thanng ya. Morso mi, morso mi le pai song ha. Phola Kthar morso mi. Ani Phola Kthar no chung se choungma le tma hing sing khe, chung Phola Kthar no phai di, phai di, ring ye le phai ya Phola Kthar. Je brouh khathoinai bini thing se already Phola Kthar phai mi se. Abo no Jisu bini sichu rao no sa ou, ang le thanngnaiha, aro purthimbi ni ang le bera thanngnaiha. Arpho nang no ang khamsangnaima ri ye khnang nai. Are se. Ang thanngmo se nrao panda le kaham. Are sichu sa ou, Jisu Khristo sa ou. Ang thanngmo se nrao panda le kaham. Ang thanng khe nang no tuithenaiha, bung se nang no thoi ye ha ni tuithe phlai tongnai. Thoi ye ha ni se. Tini pore na Bible verse. Johon khupor kaham, Johon bsung sung 16 ni tang 7 ma bodei khe sa ou. Are pho ang nrao no kaugboino no sa ha. Ang kau ye thanngmo se nrao ni banda wo le hammo. Tma hing khe, ang kau ye thanng ya sing khe, khamsangnaiha se nrao ni thing yo phai ya. Himba ang thanng sing khe, ang bung no nrao ni thing yo hoih nai. Khamsangnaiha, Phola Kthar ni kautma no sa tong se. Ang thanng khe se bung phai nai. Abo no chung si ou Pentecost sal wo khe, Jisu Khristo bung sorgo thanngpai khe, salchima sal wo khe, Pentecost sal wo khe, Phola Kthar phai khlai ha. Phola Kthar deing yo se tini Pitor song rao kaumung sni ya sa ye, kaumung sni ya ong khe kma, bangma jati ni kau se. Abo rao sa mai ye, deso deso berai ye, khupor kaham sa thanngmai ou. Bo ni phaing bai, a Phola Kthar ni phaing se. Chini India ha wo thanngma thoi phai ou, Chennai yo thoi ou. Pho ni phaing bai, Phola Kthar ni phaing bai se. Yar ni amo Jisu Khristo le sa ha, ang thanng khe se nrao panda le kaham, nang no omor wo tuithe phlai tongnaiha, thoi ha ni nang no guide khe tongnaiha, Phola Kthar se phai nai. Bo se Christian ni khathoimung le. Chung no tuithe phlai tong Phola Kthar se. Omor wo. Bo se chung sima le tma, Phola Kthar aini thing tong mi phi nang pho, ang se bung no yakmar ri ya sing khe, zaga ri ya sing khe, bung le phaing sing khe tang ya. Aini thing yo tongphi pho, kha saih yo tong ye, khatgu nang ye tongnai se. Abo no khatgu ta nang ri di hing Paul sa ou. Ephesi khathoinai rao sa ou, khatgu ta nang ri di Phola Kthar no. Chung se samung hamya tang tong khe, chung khatgu, bung le khatgu nang ye tongnai se. Bo le phaing sing khe tang ri ya. Chung no le free will rimo tong ou, joto no chung no free will rimo tong ou. Sasaoh ni chini murji tangmai mar rimo tong ou. Abo no chung khathoima pho chini murji no yaphaih ri ha. Jisu le Kalbari kros wo thoi ha, chung yaphaih ri ha, chini murji icha no, ano khathoi khe bo no jonom thong mai nai, nang khathoi ya pho mai ya. Chini yaphaih khe, yaphaih phai ri ha. Are mi chung abo no khathoi de khathoi ya le, abo le sasaoh thing se tong. Sasaoh thing se tong abo le. Nung yachaoh nai de lai ya de, abo le sasaoh thing se. Are mi chung sima le Christian le sbo, Christian khathoimo le brekhe sing khe, Christian le je brouh kha pherao ye, kha gboima bai khe phainai rao se Christian. Kha gboima bai kha pherao ye khathoinai se Christian. Pore nouh wo minister mung kamo bai ya. Pastor ni thing baptisma lamo bai ya. Nini Phola Kthar ni baptisma se nang. Phola Kthar ni baptisma le tma hing khe, jokhon ang Jisu no yachaoh la ha, arphuh no Phola Kthar ni baptisma, abo phuh no nung Phola Kthar pho mai ha. Bo se Phola Kthar ni baptisma le. Yakgu se baptisma le la ou, khathoi no se baptisma le la ou. Baptisma le kma ni ma la mi? Khathoinai rao se la ou baptisma le. Khathoimo ni keha china mari phruhmo se ha baptisma le. Jisu kau ri nangmo de, nang baptisma la di hing ye Jisu kau ri nangmo de. Khathoimo ni keha mari se. Je brouh Phola Kthar baptisma lanai rao, lapainai rao se baptisma le la ou. Phola Kthar baptisma le chung nuh ya, abo le Isor bai se. Isor bai krunglai se la ou abo. Nung khaphang kha kose ye thanng khe, bo se baptisma la ou. Tarpore se chung pastor rao se chung baptisma la ou. Bodei khe se Christian ni khathoimo le srai se. Tini di chung khathoinai rao, chung phola bai khe chung tuithinai rao, phola bai tuithinai rao se, phola ni brouh se chung. Bo se chung Phola Kthar no khatgu nang rinai rao chung ongmai ou. Abo se chung uana nai. Phola Kthar chini teacher se. Bible khe chini textbook. Bible chung pore nai. Bible chung poremo ni se Phola Kthar chung no Bible ni kau sao, khaphang kau sao. Chung no phrung ou. Chung no tho ou. Khorang kchang bai khe chung no tho ou. Bo se chung khnamo bang ya ongmai ou. Khnamo chung bang ya. Chung bodei khe ong ou. Are ni chung khathoinai rao chung siatma le, tre bini dormo dei khe Christian ni dormo le juda se. Totally juda se. Mma-mpha Christian ni chung ang Christian ongmai ya. Ang pho yachaoh la nai se. Ang pho ang Christian boi. Samung kaham bai sorgo thanngmai mai ya. Khathoimo bai khe Jisu Khristo no yachaoh lamo dei chung sorgo thanngmaima lama tong. Chung no chung are khe uaingsouh na. Tini ang Jisu Khristo no khathoi ye, yachaoh ye, phola bai tuithei ye tongphi nang pho, aini Christian ni khathoimung life wo klái bahcha, klái bahcha ang mai ou. Abo le phola wo ang tongmo ruh se. Bible ni kauthai dei khe ang tongmo ruh se. Aini khathoimo up down le ongmai ou. Bo se kláiphi nang pho yasku pare ye, block khau dei khe chung klái ya. Chung no bahcha phi nai se. Phola Kthar se chung no guide khe tong ba, chung no bahcha phi nai se. Bible chung no bodei khe sa ou. Bung kláinang pho, bsar kái ye kláinai ya. Tma hing khe, Kchusoyang se bini yakthu ong mi. Bung kláinang pho, bsar kái dei khe, block khau dei khe, suthuh dei khe le bung klái ya. Yakthu hing ou. Yakthu, Kchusoyang se bini yakthu ong ye tong mi. Bini rom kchuithai se Kchusoyang ong ye tong mi, bung klái ya. Phola Kthar se chini yakthu. Chung tuithaiphlai ye tong ou. Aini chung kláinang pho, klái bahcha, klái bahcha no chung. Haching khathoimo up down no. Arpho chung no block khau dei khe kláiphi ya. Bahcha phi nai se kláinang pho. Bahchamo ni sal din se sa baluh phi nang pho. Bung no bahcha phi nai se waiha le. Phola Kthar se bung no sosa nai. Bung no guide khe tong bo ye. Mor souhmo se Phola Kthar kha no. Bung no kaoh ye pho thanng ya. Baihkhouh pho thanng ya. Phai di, phai di hing reing ta nang ya. Omo se tongphlai ou. Bo se chung bini khorang no khna ya, bung no zaga ri ya. Chini icha wo chung hing ou, chini bahai mthini chini tamchumo, nungchumo, tamchumo, abo se chung hing ye thanng ou. Are se Phola Kthar khebu khatgu nang ye tong ou. Are mi tini nang, Isor ni kautma chung simai ha, Christian gboi ongmo ni kautma rao chung simai ha. Tre bini khathoimo bai juda ongmo no chung simai ha. Phola Kthar ni kautma pho chung simai ha. Joto no asa khe ou, Phola Kthar, akhe tre bini bai khe juda ongmo ma rao, akhe Christian gboi le sbo bchinai hing asa khe ou. Tini kautma chung khe no hamnai, chung joto salaimo, gothe bai chámo ni ye chung no bchinai Isor srabo kta ri thou. Khakchang ha. Amen.